Co tak naprawdę gonimy, gdy szukamy przyjemności? I czy to poszukiwanie, zamiast nas wyzwalać, zamienia nas w więźniów? Niewielu bohaterów literackich uchwytuje tę złożoność ludzkiej duszy, tak jak Julian Sorel, protagonista Czerwonego i Czarnego Stendala, młodzieniec, który przemienił swoje pragnienie przyjemności w autodestrukcyjną podróż. Julian nie był napędzany wyłącznie ambicją. Było coś głębszego, egzystencjalna pustka. Urodzony w małym francuskim miasteczku, syn stolarza, nieustannie odczuwał niewidzialny ciężar swojego skromnego pochodzenia niczym cień. Dla niego życie musiało być czymś więcej niż tylko przetrwaniem. Pochłaniał historię o Napoleonie nie tylko dla rozrywki, ale jako mapę własnego awansu. Ale oto fundamentalne pytanie. Julian szukał wielkości nie z chciwości, lecz aby uciec od niewidzialności. Co byś zrobił, gdybyś czuł, że twoje istnienie nie jest dostrzegane przez świat? Trajektoria Juliana zaczyna się zmieniać, gdy zostaje nauczycielem dzieci pani de Rênal. Ze swoją ostrą inteligencją i magnetyczną urodą szybko staje się centrum jej uwagi. Przyjrzyj się uważnie. Julian nie kochał pani de Rênal. Kochał władzę, jaką nad nią miał. Każde spojrzenie pełne podziwu było małą zemstą na społeczeństwie, które skazało go na nieistotność. Pomyśl o tym przez chwilę. Ile z naszych poszukiwań przyjemności jest w rzeczywistości próbą wypełnienia głębokich, emocjonalnych, pustych miejsc? Współczesna psychologia ujawnia nam, że to nienasycone pragnienie ma neurologiczne korzenie. Kiedy osiągamy cel, czy to zdobywając zakazaną miłość jak Julian, czy kupując najnowszy smartfon, nasz mózg uwalnia dopaminę, tworząc to ulotne uczucie euforii. Problem? Nasz mózg adaptuje się z okrutną prędkością. Wyobraź sobie te buty, których tak pragnąłeś. Pierwszego dnia każdy krok wydaje się małym zwycięstwem. 3 tygodnie później są już tylko butami. To zjawisko, adaptacja hedonistyczna, wyjaśnia, dlaczego Julian nigdy nie osiągnął trwałej satysfakcji. Każde zdobycze były intensywne, ale równie ulotne jak poranna rosa. Badania Roberta Sapolskiego, neuronaukowca ze Stanfordu, ujawniają coś zaskakującego. Nasz system nagrody reaguje intensywniej na oczekiwanie przyjemności niż na samą przyjemność. To tak, jakbyśmy byli zaprogramowani, aby zawsze patrzeć poza horyzont, niezdolni do smakowania teraźniejszości. Zatrzymaj się i zastanów. Kiedy ostatnio naprawdę smakowałeś osiągnięcie, zanim już nie byłeś zaniepokojony następnym? Julian, niezadowolony ze swojego pierwszego miłosnego podboju, wkrótce zaangażował się w relację z Matyldą de la Mole, córką markiza. W przeciwieństwie do pani de Rênal, ciepłej i autentycznej, Matylda była wyrafinowana i wyrachowana. Dla Juliana zdobycie jej oznaczało awans społeczny, ale także wejście w znacznie bardziej złożoną grę psychologiczną. I tutaj wyłania się dewastujący paradoks, który Schopenhauer uchwycił precyzyjnie. Życie oscyluje jak wahadło między bólem a nudą. Kiedy intensywnie czegoś pragniemy, cierpimy nie mając tego. Kiedy to zdobywamy, szybko się nudzimy i szukamy następnego obiektu pożądania. Czy to nie dokładnie ten cykl, który przeżywamy codziennie? Aby głębiej zrozumieć Juliana, musimy zbadać konflikt między Epikurem a naszym nowoczesnym społeczeństwem. Epikur, często błędnie interpretowany, nie bronił nieokiełznanego hedonizmu, ale życia prostymi i umiarkowanymi przyjemnościami. Nic nie jest wystarczające dla tego, dla kogo wystarczające jest mało, mówił. W bezpośrednim kontraście nasza współczesna kultura krzyczy więcej, szybciej, intensywniej. Jesteśmy bombardowani ciągłymi bodźcami, powiadomieniami, aktualizacjami, nowymi produktami, tworząc ekonomię wiecznego niezadowolenia. Julian Sorel jest prototypem tego nowoczesnego stanu, wieki przed swoim czasem. Nigdy nie jest obecny, zawsze planuje kolejny podbój, kolejny awans. Czego nie dostrzega aż do ostatecznego spotkania z gilotyną, to fakt, że to niekończące się poszukiwanie trzyma go uwięzionego w złotej klatce jego własnego stworzenia. Wyobraź sobie przez chwilę, a co, gdyby Julian zatrzymał się, aby naprawdę poznać własne pragnienia? Czy byłyby one naprawdę jego, czy tylko odbiciem społecznych oczekiwań? Współczesna neurobiologia rzuca jeszcze więcej światła na te kwestie. Dr Matthew Lieberman w swoich badaniach nad społecznym mózgiem odkrył, że odrzucenie aktywuje te same obszary mózgu,
które są powiązane z bólem fizycznym. Dla Juliana i dla nas bycie ignorowanym lub niedocenianym dosłownie boli. Ten ból napędza desperackie poszukiwanie zewnętrznej walidacji. Nietzsche ostrzegłby nas przed niebezpieczeństwem tej pułapki. Stanie się tym, kim jesteś, wymaga oporu wobec tyranii wartości narzuconych przez innych. Julian nigdy tego nie osiągnął. Jego poszukiwanie nie było autentyczne. Było gorączkową próbą udowodnienia swojej wartości społeczeństwu, które nim gardziło. Pytanie, które nas prześladuje, brzmi: ilu z nas żyje jak Julian, goniąc za przyjemnościami, które tak naprawdę nie są nasze? Carl Rogers, pionier psychologii humanistycznej, zidentyfikował, że nasza potrzeba akceptacji może przesłonić naszą autentyczność. Julian czuł, że jego wartość była bezpośrednio związana z jego osiągnięciami. To jest mechanizm porównania społecznego, stałego mierzenia się z innymi, zawsze znajdując się w niedostatku. Pomyśl o mediach społecznościowych jako o nowoczesnej wersji tego zjawiska. Każde polubienie, każdy komentarz aktywuje nasz obwód nagrody. Ale jak Julian odkrywamy, że ta ulotna walidacja tworzy błędne koło uzależnienia. Zapytaj siebie, co by się stało, gdybyś spędził cały tydzień bez szukania zewnętrznej walidacji? Historia Juliana kulminuje w tragedii, gdy próbuje zabić panią de Renal po tym, jak ujawnia ona jego miłosne przygody. Skazany na gilotynę, w końcu staje twarzą w twarz z druzgocącą prawdą. Jego nieustanne poszukiwanie przyjemności nie było poszukiwaniem szczęścia, ale ucieczką od samego siebie. To objawienie konfrontuje nas z najtrudniejszym pytaniem: czy używamy przyjemności jako sposobu na uniknięcie spotkania z samym sobą? Rubem Alves sugeruje, że nadmiar bodźców tworzy znieczulenie duszy. Julian był tak odurzony nieustannym poszukiwaniem, że nigdy nie miał czasu, aby po prostu być. Jak on, wielu z nas żyje w stanie wiecznego rozproszenia. Filozof Pascal zauważył: całe nieszczęście człowieka pochodzi z jednej rzeczy – niezdolności do pozostania w spokoju w pokoju. W świecie natychmiastowej rozrywki i natychmiastowej gratyfikacji ta prawda rezonuje jeszcze głębiej. Nasza codzienność odzwierciedla tę dynamikę w 1000 małych rytuałów. Chcemy jeść? Aplikacja dostarcza w ciągu kilku minut. Czujemy nudę? Niezliczone opcje streamingu czekają. Szukamy walidacji? Media społecznościowe oferują natychmiastową publiczność. Ale podczas gdy te udogodnienia oferują chwilową ulgę, wzmacniają one również pułapkę nieustannego poszukiwania. Jak Julian, odkrywamy, że każde doświadczenie szybko traci swój blask, wymagając większej intensywności od następnego. Paradoks jest taki: im intensywniej szukamy przyjemności, tym bardziej nam się wymyka. Współczesny konsumpcjonizm doskonale odzwierciedla podróż Juliana. Tak jak on postrzegał swoje społeczne zdobycze jako symbole wartości, wielu z nas używa materialnych posiadłości w ten sam sposób. Nowy samochód, najnowszy smartfon, markowe ubrania – wszystkie stają się przedłużeniem naszej tożsamości i postrzeganej wartości. W związkach mentalność zawsze jest coś lepszego, tworzy powierzchowne połączenia. Julian ze swoimi manipulacyjnymi relacjami jest ponurym odbiciem kultury, w której ludzkie więzi są często instrumentalizowane. A w pracy? Poszukiwanie statusu i zawodowego uznania często pozostawia nas wyczerpanych i niezadowolonych, poświęcając cenne chwile z rodziną i przyjaciółmi w imię zawsze odłożonej nagrody. Viktor Frankl, ocalały z Holokaustu i psychiatra, doszedł do wniosku, że bezpośrednie poszukiwanie szczęścia jest dokładnie tym, co gwarantuje, że nam umknie. Być może prawdziwe szczęście nie leży w poszukiwaniu przyjemności, ale w znalezieniu znaczenia nawet w trudnych momentach. Zatem czego możemy się nauczyć z tragicznej historii Juliana Sorela? Być może najcenniejsza lekcja jest taka: przyjemność, gdy jest poszukiwana bez świadomości, staje się złotą klatką, ale ze samoświadomością i celem może być częścią bogatego i znaczącego życia. Głęboko zastanów się, czego naprawdę szukasz, gdy gonisz za przyjemnością. Czy to zewnętrzne uznanie, czy autentyczne połączenie z tym, kim naprawdę jesteś? Julian Sorel nigdy nie znalazł tej odpowiedzi. Jego życie skończyło się, zanim mógł odkryć, że prawdziwa przyjemność może tkwić nie w akumulacji doświadczeń, ale w głębi, z jaką ich doświadczamy. Na końcu musimy zapytać,
Czy żyjemy nasze życia, czy tylko biegniemy na hedonistycznej bieżni bez końca? Odpowiedź, jak zawsze, leży w nas, jeśli mamy odwagę zatrzymać się i słuchać. Jeśli to wideo wywołało głębokie refleksje i zmieniło Twoją perspektywę, zostaw swoje polubienie, abyśmy mogli dotrzeć do większej liczby osób z tymi ideami. Podziel się z kimś, kto jest uwięziony w cyklach niekończącego się poszukiwania i zapisz się, aby kontynuować naszą filozoficzną podróż razem. Do następnego spotkania z głębią ludzkiej kondycji.